nakręciłam w zeszłym roku film, nakręciliśmy film o Świętym Mikołaju i właściwie uważam, że on jest na tyle gryfny, że ja go bym jeszcze rozpuściła. Ale tak na przestrzeni dziejów ja patrzę z przerażeniem, jak się ten Święty Mikołaj zmienił i on ma dobre serce, jeszcze nie zaczął z tego nieba na ta, wiecie, Marka, co go tak zmieniła, szczylać. U mnie było tak, że ciotka Gejla, siostra mojej babki, miała richtig prawdziwy strój, taki ornat od biskupa, nie wiem skąd ona go miała, i ona się przeblikała za Świętego Mikołaja. Broda miała stąd, że wszystkie śluzaczki, nie swoja, nie, wszystkie śluzaczki mają długie włosy i sam taki bubikopf, i ona się te włosy rozpuszczała i kleiła się sam gumką. No my ją za Roski rozpoznawali, bo jej się szczelików nie chciało zmieniać, a że ona wnuków nie miała, to wszystkie dziecka prała trzciną za rozmaite przewinienia i oto i pamiętam. No i także my mieli Świętego Mikołaja na 6 grudnia, a te gieszynki pod ten Christbaum przynosiło nam dzieciątko. No ale tak jak wiadomo, firma, co przedowo napoje, zmieniła Świętego Mikołaja w krasnala z wielkim brzuchem, to tak były też takie czasy, że ten Święty Mikołaj się nazywał Dieduszka Maroz i on nam dawał gieszynki tam od mojego tatulka z Huty, ale we styczniu. No bo w Związku Radzieckim ten Dieduszka Maroz przychodził we styczniu. No i my zawsze szli, bo że jest Chorzowa, to my szli do Huty na takie spotkanie wielkie, kaj te pakiety były. No tam bardzo było wszystko jedno, jak on tam wygląda, jak on się nazywał, ale po tym, to że zaczęła trochę walczyć w obronie Świętego Mikołaja i jeszcze rozwój godu, on nie ma czerwonych galot, nie ma czerwonej kurtki i czerwonej mycki. On był biskupem i miał całkiem inne obleczenie, a już na pewno nie miał takiego masnego brzucha jak ten krasnal, który się pod niego podszywał. Pamiętajcie o tym.